Hello there, viewers. देखो ना, देखो ना, देखो ना। Local, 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 local. Tun lha i tho sese hi. Mepo a khan khon kit ding hi a. Tuin ga vetsah uvin ka to. Mi tho sese chu tua hi. Hiti hi hung soh kit tai o. Ei Kuki a chal ti tau ta. Ei Kuki a chal mong mong hi o. Kuki a chal khat to. Ei Kuki a ala. Atui thadi chet khat khan khon a khon tun lha hi. Tun lha hi. An neh khom na. Khan neh khom diu ha ga ve uvin. Nasa mong mong jing o. Chubana. Me tam ga ve u te tun o. Hello guys. Tulai ta dinga hiti tabang mai tam ga kimu chu na. Nasa mong mong ahi tai o. Local a cha to, jong lha to, nal ta kin vai ding hi o. Ve mai jiuvin o. Chi mai tam hi a. Chi jong lha kigo tho hi a. Adim jing e, hoi pen hi pat ham ong khai tapoi, kei hi kalung adong kit tan, ipi a hi pat na, hoi a hi jo ham. Tilanga ho dim kit jing. Pa vang chu, hong doh da tang kate, nin du cha va kit deu hi. Tia chu tho sese hi in, tun lha dinga ka neh deu ho chu. Tho sese ka ne chai in kating, Athibung Expo ti da. Mela ti da ma khu tun lha phat chomcha khat hung kimang chang kata o, kei hi o.